Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script, you are going to study the new lesson but the same topic. It talks about the classroom actions. Classroom actions 2 กิจกรรมในห้องเรียน 2 กิจกรรมในห้องเรียน 2 Do your homework. Do your homework. เฮ็ดเวียกบ้าน เฮ็ดเวียกบ้าน Bring your homework. Bring your homework. เอาเวียกบ้านมา เอาเวียกบ้านมา Go over the answer. Go over the answer. กวดคืนคำตอบ กวดคืนคำตอบ Correct your mistakes. Correct your mistakes. กวดคำผิด กวดคำผิด Hand in your homework. Hand in your homework. ส่งเวียกบ้าน ส่งเวียกบ้าน Take out a paper. Take out a paper. เอาเจียออกมา เอาเจียออกมา Pass out the tests. Pass out the tests. ส่งบทสอบ ส่งบทสอบ Answer the questions. Answer the questions. ตอบคำถาม ตอบคำถาม Check your answers. Check your answers. กวดคำตอบ กวดคำตอบ Correct the tests. Correct the tests. กวดบทกวดกากวดบทกวดกา Lower the set. Lower the set. เอาพากางลง เอาพากางลง Turn off the lights. Turn off the lights. ปิดไฟ ปิดไฟ Turn on the projector. Turn on the projector. ปิดเครื่องจักรสาย ปิดเครื่องจักรสาย Watch the movie. Watch the movie. เบิ่งรูปเหงา เบิ่งรูปเหงา Take notes. Take notes. จดบันทึก จดบันทึก This lesson break here. See you the next video, the next lesson. Big thanks again.